Tini tipra hastewo hapang khamani yaguro Sri Amit Shah tai Modi thangoi kok sarai bukhago kok sarai thani thangoi thanglaikya lam lilaikya ha bo bagra bai ha bo bagra nasingjak tabuk lukurok nasingjak bo bagrani khokni kok phaino nasingjak joto lukurok tiplasani ngoi mantai sokta eba khai tiprasaroni busu kaham kok mangkhoi phaino abo nasingjak hapang khamani yaguro te tinjon mantri lijak dia tamni bagoi na tipla mothani bagoi khatijak sungmung rukurokni nasingjak rukurok tabuk hapang khamani yaguro phano marainani phailaikia sentalni ministerok chini ha bubagra nasingjak lukurok tabuk nasingjak amang chajak amjaini rukurok bo tongthorojak chini bagoi gadal tipare ni bagoi busu success no eba khai bubagrani khokni kokno naharai tonglajak lukurok joya kari naitongni jatini khora khago songlajak eba khe bukhago songlajak eba khe 14-15 lakh otipla sarok tabure mungsa bai mungsa mansi nai bubagrani yakrom boi bubagrani nahar mungbai bubagrani imang bai joto tipra sarok bukharom boi omono bisas ha bubagrano waisa nailayano waisa naharayano thango phaio sarkar tipra sarong bagoi bilman o bilmani bagoi ha bubagra buchakha buchamani bisingtwi mungsa bai mungsa manani hnai naharjak achuklaijak kok srainani ha bubagra achukraimani bisingo bahai kokma kokro okhorphano eba khe joto rukurok kharani bagoi penju chaklaijak mobile net khwrwklaijak guthai guthai achuklaijak naisingraijak tabuk obono lukurokni sungmung waisa regional party wngwi eba khe tipra sarong bagwi mungsa bai mungsa na tambo rijakno 2018 eba khe chongmari laithangmani oro IPFT rokni haide ongno abo khaksa wangsukjak tabuk nasingraijak o ministerni khokni kok ha bubagrani khokni kok lukurok wana raijak tabure tipra sarong bagoi mungsa kaham phainai mungsa wansukthai phainai chodorak tipra sarong bagoi beroripur jatini khorang joya kari naitongni jatini khorang